손가락 하모? 응. 내가 손가락 쓰는 거. 그 말ok norang tini kasya phunuk nai obong ke kwai bagan ke norok tabor konuk imang khana ke taksung kwai bagan hablajak oro 1000 hekaja tongo buphang ke norok oro bahai rok jak nadi sudu kwai ke baksa to bubar bo bari tongkha ko khe malik banu bini kwai bagan bere ri nai phunugui tongo ke bo kwai bagan nai nai bela kheno bokha srangjagoi tongo tei bokha tong thukjagoi tongo tan bai ka basu kosto khlai kaimani ke tabuk bo baksa phol mankha baksa phol manya kho ke bairok norok juti soino tini ani o video no nugu norok taja khangke tini ani channel norok subscribe kaisa khlair jadi ke norok ni khairok ma bai norok anu chuba khangke norok anu subscribe kaisa khlair nai kangmo tini khoroksa norok hai tipra sano ke norok ani channel no sajagoi tong khangke norok subscribe kaisa khair jadi bairok ke ko norok nang ta khunungnai abo ke kwai bubar bari tong khai ko ke tai bojaga tong phunugana yang oh iko yang kaisa tongo iko ke iko bo ke bairok norok onugui tong khana sai tini ni bolok bidi bising tei ke ko abo bubarok bari tongkha oro kwai tongo buphang kaijak 1000 ke konorok nugu mangkhana malik no belai khano bokha sarangjagoi tongo belai khano bokha tong thokjak tan bagai kangke bokai mani bothai mansane hingai ke kwai to busuk dam ke jibo busuk rok norok saimano ke botabuk ai keji no bo busuk dam abo manai tongkha hani bagai belai khano malik khe bokha sarangai wari kung tongo mana jakhang de ke bairok bo tini bin kwai bagona anu bere ri nai phunugoi tongo ke bosaka no kaisa nang ani kwai bagano bolok khadi hinai nai video khadi hinai nai saka kahani bagai ang tini norok ni bwskango video kaisa sramka norok nugui mangkhana yang ongka to subalok yakho 2 বছর hairok khana bokhe kaijak kaimani keiko norok nugui mangkhana bosuk jorate khe naithotok ungui tongkha o kwai bagan ke bairok norok ni bagui tini asukno norok bai bwskango malai nai teisa asungo jotono na hambai ke tababo bulaino khajigui ei mano sung tababo bahari pharanglai obo na kha nai ria na abo sung yak phologoi phungko phano bisa na khana mansoi gya ke tabuk bo
खाजिगै बाहारैनाय फोरांनाय Panasnya गोबाय रक नरक नाय तंदि पाया सागजाराव भिडिअ न Jadi kibu. Tola, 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 tukar deh.